dag, 16. oktober 2020. Fyrir akkurat ári síðan, þann 16. oktober 2019, fór ég í heilsufarstjekk hjá Kára Stefáns, erfðagreiningu. Ekki á honum sjálfum, þá var fullt af fólki þarna. Alveg 4 tíma tjekk, bara svona slembi úrtak. Og hérna, það voru ýmis próf gerð þarna og meðal annars svona geðveikis og gáfnapróf og ég fékk nú aldrei neina niðurstöðu úr þeim, veit ekki akkur. En ég á þarna líka viðtal í lokin, svona brottfararviðtal, svona exit viðtal við lækni, sest þarna niður og spjallar aðeins við mig og segir mig frá því að hérna það sem ég var nú með þarna útprentað í þrívídd fyrir fram að mig, það ég væri feitur. Kom mér algjörlega í opna skjöldu, ég væri feitur. En hún sagði mér það sem þetta 117 kíló væri of mikið fyrir mann sem er 1,87 hæð, eða 1,87, og hérna, ég tók því bara, svo sem ekki verið duglegur að fara í ræktina og allt þetta sem er í svona, tekið svona skorpur, þegar verið svona 2-3 vikur yfirleitt. En hún benti mér á það að ég væri nú kannski, þetta væri sniðut að fara að hérna, lesa eins aftan á pakkana af því sem að hérna, ég væri að láta honum mig og gefa kannski síðan líkamanum smá breik í 12 tíma allavega hana með mat, fóður hann ekki í 12 tíma í einu. Ég tók hana bara orðinu og nýtti mér þessa bylgju sem er búið að vera í gangi undanfarið með keto. Keto gengur náttúrulega bara út á það að hérna, hafa eins borðist lítið á kolvetnum og mögulegt er. Við þurfum ekkert voða mikið á þeim og getum búið þau til ef á þarf að halda. Þannig að hérna, ég fór bara í þetta, fór bara að borða samkvæmt þessu keto kjaftæði og gaf líkamanum 16 tíma pásu, þannig að svona öllu jöfnu þá reyni ég að borða ekkert eftir 8 á kvöldin og til hádegis daginn eftir. Ástæða fyrir þessu vídeói er ekki það að ég ætla að gorta mig hérna árið setna af því hvað ég var ógeðslega duglegur. Ég var ekki duglegur af því þetta var ekki erfitt. Jú, ég segi það ekki, ég byrja á þessu í október í fyrra rétt fyrir jólin eru svona kolvetna hátíð. Þannig að það var smá strembið á köflum. En heilt yfir hefur þetta ekki verið mikið vandamál. Og ég grínast með það að ég vil losa mig við 25 kíló af smjöri með því að borða smjör. Og staðan er sem sagt þessi í dag, ég er búin að losa mig við rúm 25 kíló á einu ári. Og allt út af þessum lækni, þessari konu, sem ég veit ekki eftir hver er, mér langar rosalega til að þakka henni fyrir. Að hérna, já, þetta er árið setna, 25 kíló, mér líður betur. Mér líður miklu betur og ekki það mér að líða eitthvað illa áður en mér líður bara betur og hérna það svona opnast upp fyrir mér einhver svona nýr heimur að geta gert þetta svona og smá læti hérna í möstrunum hérna bak við mig. Ég syns að ég er upp á Skálafelli og hérna á hvaða komir hingað í tilefni dagsins. Ég hef aldrei komið hérna upp áður og hérna veit ég hvort að nú skellt inn einhverjum myndum af hérna umhverfinu. Þetta er aðeins fallegt. Það er smá gjóla eins og heyrist í möstrónum kannski og heyrist kannski mér, ég veit það ekki. En þetta er sem sagt málið. Eitt ár, 25 kíló og til þess að gera lítið fyrir því haft. Ég leið mér alveg í veislum að fá mig köku og eitthvað svona en þá er það bara meðvitaður það. Ég er ekkit hættur að sleppa því að gúffa mig kólveg. Þannig að ástæðan fyrir þessu vídeói, ef þú ert ennþá að horfa, þetta er alltof langt, er einfaldlega svo að ef ég get ítt einum eða tveimur út í það að fara þessa leið sem ég fór og ef ég ítti tveimur þá er ég búinn að borga svona skuld mína við karma af því að þetta er búið að gera helling fyrir mig